Miilanru mi supu miila mi aliaya, ngo Tamo Obing, ngo sisi aya ka president no convener. Siijing ngo so nunu mi press statement bido pa lido ne. Ngunu ka secretary ni president ni, aya ka secretary president ni, sisi 48 Aya Foundation Day mi ngunu mi sognii pala committee ngunu mi miitola. Hopa hiika committee ho sisi ngiimi chairman miitii. Ho si Tage Kano mi mo mi member secretary miitii. Kago N Obing mi member miitii. Tapi Tama member miitii. Tajan Tama member miitii. Kago T Obing mi member miitii. Ho sisi ngunu ko so niinii na, ngunu ka siika so Foundation Day alo events miikindo ne. So niinii na miigo pago do ne hiika atan mi sisi ngiika member secretary nunu mi luko keno. Payara pacho. Siiling ka media person, AP Direct, o News Jet, ama aba mi ano rupa payara pacho. Ngunu aya atan ka message mi nunu pass bik pa adu. Ho siinyang ka ngunu 48 Aya Foundation Day mi, Apatani Youth Association ngunu ka Foundation Day mi ngunu hala sopa miidu ki some sports, cultural activities and literary competition miina dokino. Miilanja hii competition wayak dokino ne. Ho sports event hala done football, volleyball and traditional athletic ludu ngunu. Tanii ka bilo ka bijiali inka sene dokino. Ho hunye daka sene dokino. Ho ngunu Mister Aya la gubgu ka sene mi, bilo ka gubla ka sene mi, o atute tabikino. Ho literary event so ngunu ke dokino essay ka theme mi ngunu ate budu. Ka lens, sorry, drug abuse ho ate budu. And drawing competition dokino, hiika drawing ho ngunu landscape of Tanii mi ate budu point. Ho extempore speech dokino, extempore speech topic mi sis lepa disclose mamara. Ho hii extempore speech purely Tanii agumpa luka sikino. Ho cultural activities ho ngunu ke modern traditional group dance competition dokino. Ho traditional folk group dance competition dokino. Ho ngo siinyang ka 48th Foundation Day ka, Youth Foundation Day ka, ngunu aya ka Foundation Day ka member secretary ka hisabo special request ngunu ka siinyang ka nim kane Tanii atu youth dane, hiika tami ngo special request milke. Siika event so miilanja ekdom widely participate miitote, ato ato mi, ato ka talents mi so miila nim kane possibilities do, him kane ngunu try miikala dos do ke nunu ke mi platform bidu pala. Siika platform mi miilanja atu do le hente mapa, ichu che participate miido pa miinyato. Ho ngunu ko hala siika bare nim kane events ke participate miido pa nunu mi joining fees bido pa liki make, entry fee ni make, entry fully free. Ho form ke tere hii nunu mi fully free. Ho distribute ngunu miichita ke. Ho hiika distribution ho nim kane youth apex body nunu ke village village do. Hiika tami ngunu mane ichu che siika bostu simi nunu mi take up miido pa pota poncha lid ke, particular department nunu mi poncha, related department poncha lid ke, kindly nunu simi widely participate miido pa miito. Ho football so miilanja sejala pa everyone entry fee la ngo puja free la luko sutoku. Ho except football, football ho entry fee free sela la, lekin security fee nunu ko kla hii collect miikino ke. Ho hiika security fee num palu dokora, miilanja nunu chinya se do khelini atan ta chinya kino. Security fee hii just in case of match during play miila dola rong milo caution khai do, caution means si card khai ta do, fouls do ta do. Hiika card ka nunu mi mane fine so deduction hii dobo pare, otherwise hii returnable ta ke. Ho baad baki ho nunu posa bela participate miiki make. Hopa miilanja kindly ngunu siinyang ka 48 ka Apatani Youth Association ka Foundation Day mi ekdom mane colorful pa sosa, ngo special request mi miilanja widely participate miito pela. Siinyang ka ngunu ka hiika 48 Foundation Day hii Siika event hii atene, especially ngunu kolo recently ngunu AASU, AYA, TSD, ABAJ, ngunu Zero Drug Zero, siika ngunu motto simi butola ngunu suru muto. To siika through so ho ngunu siika ngunka sisika youth empowerment mi encourage mubudola, siika drug abuse mi ngunu natampa pe ichuche come up muchine. Hiika through ke ngunu celebrate mukino ne. Hopa ichuche kindly malanja. Namgan possibilities do, supung atami ngo request mali, ngunu aya da yokla, siika bar ano aya pa participate mubuto pela. Payaro pacho.